Hamren lang nimso be arong along Institute of Homeo Health, Science, Education and Ayush Foundation atung ben thesere arong ke ipon. Ningka ithom ke baprang penang anak ke soke nampi malom ke do thengpi athela pen arvuhai hai ke chopenta kachipa meun aja kongdo bonta non munit monor na ke chan penajok nampi namdur aphiong nang jumbom penajok ke ongdunga ke sophan kapa me I athengpi hai ta nang jumbom tanglo lapen lason si jumbom lang pulote non ke wangji ningkan clip ho pen aphike lahai thengpi vir edji pu matha parsik ponsi Institute of Homeo Health, Science, Education and Ayush Foundation atung pen chepatir pi ponsi hamren langnimso bearong along sorkari arong na sarapen rong isi atum chingrum pet pen thesere arong epot. Alang litum ladak chot kali bonta asam ang kangangbong prek jam adimalong ta labangso arong ke pachun pon bomlo anparta lahai theng pi arong pen dowai kaselam aron hai ta along pen along ke seke ki pipon bomlo pusi alang litum mahin pen nang pachuni dun lang chithing pen chubhasteran karbiang long live.